Nemleḍ akk lbaḍna, aḍu yeddem amur-nneɣ. A yemma slet a yemma, ɣur-m kan ad nḥerzeɣ. Nemleḍ akk lbaḍna, aḍu yeddem amur-nneɣ. Ahu, ahu, yemma aḍu yettsuḍu. Ihum, ihum, yemma yettnada idum. Ahu, ahu, yemma aḍu yettsuḍu. Ihum, ihum, yemma yettnada. Tger-d nnehta f ddunit, ccetwa tesfeḍ imeṭṭi-s. Llint tewwura igenwan, fkant nnuba i yiṭij. Yefsi wedfel deg udrar, tamurt telli-d irebbi-s i tefsut. Tafsut teẓẓel-d abernus-is i ugama, tamurt telli-d ifassen-is, s ṛṛuḥ-is teḥrez tudrin, s ijeǧǧigen i s-d-yefkan sseɛd, d yifrax d tzizwa, iẓeṭṭen asaru n leḥrir d tayri ijemɛen ulawen. Di yiwet n taddart di tmurt n Leqbayel, di Mira, taddart n lɛezz d lḥerma, deg yiwen n uxxam, ɣer lkanun d ikufan, tameṭṭut s tadist. Tefka nnuba i talwit, tinna yesserbaḥen ulawen, yesseḍmaɛen allaɣen. 9 cchur ɣef tadist ɛeddan, axxam yesɛa-d aɛessas. Lmuluk deg useḍsu-s ay d-ddan, seg-s lhemm yuɣal d afessas. Cnan yefrax tayri, sulin tiɣri-nsen s igenni. Tefreḥ tmurt s tefsut, ijeǧǧigen bran-d i zzin-nsen. S talwit d lbaraka izedɣen tamurt n lejdud, Mira tefka-d argaz. Tefka-d Ɛebdelqader Meksa. Ɛebdelqader Meksa ilul deg wass n 4 di juin 1954. Akken i s-yenna umedyaz Si Muḥ Umḥend, timizar isem-is mechur, lmelḥ d acercur, win ur tt-nessin meɛdur ladra. Meksa Ɛebdelqader yewweḍ-d ɣer ddunit am tiqit-nni n waman ɣef yimi n wid yeffuden. Ay aɛessas n tezgi, ttxil-k a gma sellek-iyi. Ini-as i baba d yemma, Zelgum atan deg ifri, Zelgum atan deg ifri. Taqcict meskint la tettru, tejreḥ tasa mi twala. Yezwi uṛumi talwit, argaz yesnum-as leɛtab d imeṭṭi. Ilmeẓyen iqḍeɛ-asen zzhu d unecraḥ, tayemmat wwin-as wi ɛzizen ɣef tasa. 7 snin zemment, yečča rṣaṣ ifewwaden, tamurt teqqel d lxali. Wa ččan-t iɣeẓran, wayeḍ tafekka-ines gezren-tt wuccanen d igerfiwen. Yeɛdem lḥif imdanen, yesseɣli irgazen, xlant tudrin irkelli. Meksa Ɛebdelqader, akken s-snin di leɛmer-ines, imawlan-is refden lqecc-nsen unagen ɣer tmurt n Blida. Kra wagguren n tudert dinna di Blida, ad kkren imawlan-ines ad ɛiwden tamurt. Tikkelt-agi ad ruḥen ɣer Buluɣin, dinna di Lezzayer lɛaṣima. Imi d lḥal iḥettem-asen ad ruḥen, Meksa ad yeǧǧ tamurt-is, taddart ideg i d-ilul, akken yeǧǧa ufrux lɛecc ideg i d-yekker. Yefreḥ wul. yeffeɣ uṛumi. Tamurt n Leqbayel teqqel d takna i wid yeṭṭfen cceḥna i nnif d tugdut. Werɛad tesfiḍ imeṭṭi-s ɣef win ɛzizen, ɣef umenzu n tasa i sɣeḍmen yiɛdawen n tmusni, ɣef tuǧǧal d igujilen, dehmen-d fell-as yiḍan yennumen lḥif n wuḍan, zemmen imi i waqqur almi yeqqur lɛinṣer n tnaṣlit. Lḥan iseggasen, nɣan irgazen, iɣumm-d wammus, yuli lbaṭel. Yegzem yiles, qqlent tekmamin ɣef yimi yennumen tiẓeṭ. Medlen tiwwura, nekren yiɛdawen amezruy, fkan-aɣ nnekwa n wiyaḍ. Meksa Ɛebdelqader, akken d ameẓyan, yewwi-t lḥir ɣer wayen d-icudden ɣer wakal n lejdud, ɣer yidles-ines, ɣer leɛwayed n tmurt, ɣer imenza yemmuten ɣef tnaṣlit d tutlayt taqbaylit. Taqbaylit-nni yessuṭṭḍen izmawen, yebnan ssraya i yimenza. Teẓḍa lxir s yilsawen, s-yes kulci yenza. Ass-a xebbcen deg-s yiddawen, s taɛrabt lebbzen-as tawenza. Ataya, ataya tjelli, ataya tekka-d seg uhuggar, deg ubrid la d-issiɣrit, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg ubrid la d-issiɣrit, tewwi-d akk yid-s lefnar. Deg useggas n 73, Meksa yekcem ɣer ṛṛadyu tis snat, anda yettekka deg yiwet n terbaɛt yetturaren amezgun. Deg useggas n 75, Meksa ad yeǧǧ amaṭṭaf wis sin, akken kra wagguren deg useggas-agi n 75, ad d-yessufeɣ yiwen u 45 tours anda tella tezlit Lunǧa. Akken kra diɣen tik ad d-yessufeɣ wis sin, un 33 tours, anda tella tezlit Tafsut. Deg useggas n 76, Meksa yecna di la salle Sidi Ferreǧ i tikkelt tamenzut, ɣer tama n Léo Ferré akked Gilbert Laurent. Ah, Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef allen iɣli-d ṭṭlam. Lmuja tenher-iyi, nekk ur lliɣ d aɛewwam, yehlek wul iqerḥ-iyi, ɣef allen iɣli-d ṭṭlam. Ttxil-m kan sellek-iyi, teẓriḍ helkeɣ fell-am. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Ah, a Lunǧa fell-am tewwi lmuja, Lunǧa, Lunǧa, lɛeql-iw ur iruǧa. Deg useggas n 76, Meksa yunag ɣer tmurt n Fransa, anda i d-yessufeɣ aḍebsi-ines amenzu, anda tella tezlit Asif Asif, Anẓar, Anda-ken a wid yessefrun. Deg useggas-agi n 76 d tasawent, yettidir dinna di Lpari, di Fransa. Ixeddem informaticien, yezweǧ d yiwet trumit iwumi qqaren Nathalie, i d wi d-yesɛa taqcict, semman-as Missiva. nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ass-a ncebbeḥ i uɣenja, ad nezzi merra i tudrin, ad necnu mecci d kra tulawin s teɣratin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Ay anẓar, awi-d lehwa, ad swent akk tebḥirin. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Ay anẓar, awi-d aman, kkawent tferkiwin, tesliḍ merra s isalan, ttxil-k uɣal-aɣ d aɛwin. Ay anẓar, awi-d aman, kkawent tferkiwin, tesliḍ merra s isalan, ttxil-k uɣal-aɣ d aɛwin. Awi-d kra din yellan, izreɛ yirden d temẓin. Awi-d kra din yellan, izreɛ yirden d temẓin. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma n uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar.